Faith, How Does It Work? So looking forward to it, see what he has studied into and see how faith works. And it's an interesting subject that we try to understand, and looking forward to see what God has shown you in that aspect. Heavenly Father, I just pray that you would be with us as audience, that we would hear the words that Johnny is speaking, that we would see your truth in it, and that we could be encouraged through that. And I thank you for what you will do. Just pray in your name, Jesus. Amen. Goodemorjen, aula. Soo, wie wellen vondoag een bät von Gloowen vetalen. Un soo es daut foaken daut, wan ekj eene Bootschoft reed moak, daut daut nemt noch mol eene aundre Direction aus waut ekj plon doo. Ekj haud jeplont von Gloowen to räden un ekj wull uk von Gloowen räden, oba veleicht von een aundret Poat von daut aus waut ekj toom ieeschten docht. Soo, dän Varsch, waut doa väajeläst wort, daut es, dee mucht veleicht noch oppkomen, daut mucht uk nich. Daut kjeem soo aun, waut daut veleicht waut aundret wudd, een aundret Poat von Gloowen, waut ekj doa wudd rutnämen. Soo, ekj wull some aundre Varschen läsen hia een kjlien Stekjsje, oba ekj wull een bät räden von daut Wuat Gloowen, daut es veleicht eent von de jratste Wieed en ons christeljet Läwen, waut wie hieren. Wan wie de Bibel läsen doonen, wan wie Bieekja läsen doonen, daut es daut Dinkj, waut Christianity aundasch moaken deit. Wie haben Gloowen, nich? Wie doonen nich met Woakjen no Gott komen, wie komen no Gott derch dän Gloowen. Un soo daut es emma een grootet Thema jewast en daut christelje Läwen. Un daut es waut Martin Luther 500 Joa trigj, daut es daut groote Dinkj, waut hee rutbrocht wia. Oba dan wia daut de Catholic Kjoakj, waut doa sea met Woakjen deed. Un soo Martin Luther, dee kjeem un hee säd: "No, daut es derch dän Gloowen." Un soo daut es waut hee sea rutbrinjen deed. Soo, Gloowen, daut es een sea, sea wichtjet Dinkj. Daut es woo wie no Gott komen, daut es woo wie de Radunk haben, daut es woo wie en, woo saul ekj daut opp Dietsch sajen, en Victory von Sind loskomen, daut es derch dän Gloowen, daut es woo wie rajcht ver Gott kjennen stonen, derch dän Gloowen, daut es woo wie Gott kjennen jefaulen, derch dän Gloowen, daut es kjeen aundra Wajch. Soo, Gloowen es opp daut Dinkj, wua ons gaunze Gloowen bowen henjt, daut gaunze Christianity, daut henjt aun Gloowen. Soo, wan du daut wajchnämen deist, dan hab wie kjeen Gloowen. Soo, wan daut soon grootet Dinkj es un soon grootet Thema es, moakt daut uk Senn, wan de Fient sea haft äwa de Joaren jeschauft, om ons Vestentnis von Gloowen sea blattich to kjrieen, ooda sea vedreit kjrieen. Soo, wan eena von Gloowen dan räden deit, dan jeft daut een Deel Knoppes en eenem sien Vestentnis von Gloowen. Sent uk Knoppes un soo, doa sent väle Menschen, waut doa jleewen, daut Gloowen, daut meent dit, un aundre jleewen, daut meent daut. Un soo, von doa well ekj een bät eent von de, ekj wudd sajen, daut es eent von de jratste Knoppes von Gloowen, waut wie veleicht, wie daut nich gaunz vestonen, waut es Gloowen soo rajcht. Un soo, ekj jleew, daut dise Bootschoft, dee woat veleicht väle Menschen kjennen een gaunz aundret Vestentnis jäwen von waut Gloowen bedieden deit. Ekj meen nich, waut daut es, waut gaunz Nieet es, daut es nich waut Nieet, waut ekj hia well rutbrinjen, daut es de Rest von ut de Bibel. Oba ekj well daut meist sajen, waut de Knop es, waut ekj jleew, daut es. Un soo, ekj jleew, wie haben aula, waut en Gloowen sent, wie haben opp eene Tiet ooda eene aundre, hab wie veleicht een bät Struggle met, na, woo schauft daut en Läwen? Woo schauft daut Gloowen haben en Gott? Un soo, daut es waut ekj jleew, es eent von de jratste Missvestentnis von Gloowen, waut wie haben. Un daut es, daut wie jleewen, daut Gloowen es, wan ekj sea irjent waut jleewen doo, un wan ekj daut soo sea jleewen doo, daut ekj jleew, daut daut woat soo utkomen, aus ekj daut well haben. Ekj well daut hia met eene Jeschicht een bät seenen to erkjlären. Doa wieren väle Mames hia, dee woaren veleicht kjennen metstemmen met dise Jeschicht. Soo, doa wia eene junge Mame, dee fua no de Staut un haud een poa Dinja, waut see must doonen, veleicht een bät Groceries holen un, jo, veleicht een poa Stores foaren, haft äare Kjinja aula met. Un de näakjste Stap, waut see dan haud, daut wia no de Grocery Store. Un soo, see docht sikj daut een bät äwa, waut dit wudd meenen. See haft een poa Kjinja en de Koa un docht see soo, okay, Wan ekj doa no de Stow foaren doo, daut meent dan, okay, ekj mott de Kjinja aula ut dän Sett rutnämen un dan dee aula met en de Stow nämen, dan wada toom Rutwajch, wada de Kjinja aula en Sett nenn un Seatbelt ommoaken un de Groceries oploaden un, man, daut woat mie veleicht 20 Minuten vesiemen, bloos daut Poat. Okay, soo dan denkjst du, hast du eene Idee, okay, see woat bäden. See woat bäden, daut wan see ieescht woat bie de Grocery Store komen, see woat bäden, daut doa krakjt en de front row woat een parking space empty sennen. Un dan woat see de Koa doa parken, dan woat see bloos de Kjinja doa bennen loten, un dan jeit see nenn, dan kaun see de Kjinja doa weens derch daut Fensta seenen, un dan woat et nich soo väl Tiet brucken. Soo, see bät sea. Un dit es eene woare Jeschicht. Dit es, ekj läs daut eene Fru, waut dit erfoaren haud. Soo, see bät sea, see säd, okay, Gott, please give me the parking space hia bie de väaschte Däa. Please, please, ekj jleew, ekj jleew, ekj jleew. Ekj jleew, du woascht dit doonen fa mie. Un soo, see kjemt bie een grocery store un es doa kjeen parking space ladich to fäaren. Un dan jeit see doa no äa Pastor un sajcht, ekj deed met aule Sorten Gloowen bäden, ekj jleew daut opp iernst, daut Gott wudd et fa mie doonen, wuarom haft hee nich? Waut es oajch met mienen Gloowen? See wort sea jetrubbelt wäajen dit, wäajen see docht, okay, doa mott dan irjent waut oajch sennen met mienen Gloowen. Wäajen ekj well dit soo jieren han, ekj bäd un ekj jleew daut opp iernst, daut Gott wudd daut doonen. Un daut deed oba nich. Soo, doa mott irjent waut oajch sennen met mienen Gloowen. See docht, daut wan see jenuach Gloowen wudd han, dan wudd see Gott kjennen moaken daut doonen, waut see well han. Un ekj jleew, daut es waut wie, dän Vestentnis, waut wie von Gloowen han. Wie jleewen, daut wan wie jenuach jleewen woaren, jenuach bäden woaren, dan kjenn wie Gott moaken daut doonen, waut wie wellen han. Daut mucht veleicht een feinet Dinkj sennen, daut mucht veleicht nich nuscht waut Schlajchtet sennen, oba daut es een Vestentnis, waut wie von Gloowen han, daut wie motten bloos jleewen. Hab veleicht mol jehieet, nich? Opp Enjlisch wudd wie sajen, you just gotta believe. Motst bloos jleewen. Un wan du daut jenuach jleewen woascht, dan woat daut soo utkomen, aus du daut west han. Un soo, you know, wan daut kjemt, een junga Mensch well een Jung ooda eene Mejal han, wan ekj bloos jenuach jleewen woa. Wan ekj eene bätre Oabeit well, wan ekj bloos jleewen woa. Wan ekj bätre Jesuntheit well, wan ekj krank sie, oba wan ekj bloos jenuach jleewen woa. Ooda wan mie daut kort aun Jelt es, okay, wan ekj bloos jenuach jleewen woa. Soo, daut es dän Vestentnis, waut wie von Gloowen han. Wan ekj bloos jenuach Gloowen woa han, dan woat Gott daut doonen. Un soo, un wesse von ons, wie han veleicht een bät, daut sitt uk veleicht een bät bäta. Wie han de rajchte Modus. Wie denkjen veleicht soo, okay, wan ekj daut jenuach jleewen woa, dit, ekj hab veleicht, dit es nich waut ekj ieescht waut fa mie selfst well, oba waut fa mienen Noba ooda fa dän Näakjsten. Oba wan ekj daut jenuach jleewen woa, dan woat Gott daut doonen. Un soo, ekj wudd sajen, daut dit es nich waut Gloowen es. Oba wie, wan wie väle Jeschichten en de Bibel läsen doonen, dan denkj wie veleicht soo, jo, dee es David un Goliath. Dee David, dee haud Gloowen, daut de Goliath wudd rauf komen un dee deed uk. Ooda Gideon met siene 300 Mana un jinkj, dee wia jäajen dusende, dusende Menschen un dee jewonn, nä? Ooda Petrus, aus hee opp daut Wota jinkj, ooda Daniel, aus hee mank de Lions wia. Wie denkjen veleicht soo, okay, jo, dee hauden sea Gloowen un daut Volkj soo ut aus dee daut wullen han. Oba ekj jleew, wan wie de Jeschichten aula wudden eenzelwies dolla bekjikjen, wudd wie daut seenen, daut dise Menschen, dee hauden, daut wia nich dee Sort Gloowen, waut dee hauden. Dee kjanen Gott. Dee kjanen Gott. Un daut es, waut wie woaren von räden. Soo, wie komen en Daniel Kapitel, en dredde Kapitel. Ekj woa daut nich aula väaläsen, oba du hast de Jeschicht von Shadrach, Meshach un Abednego. Un jie weeten de Jeschicht veleicht, Nebukadnezar, daut wia de Kjennich. Un hee muak een grooten Aufgott, een grootet Jestal. Un dan sajcht hee to de Menschen aula, daut wan see daut woaren, see sellen, wan dee daut Spell woaren hieren, dan sellen see aula dolfaulen un daut groote Jestal aunbäden. Un dan sent oba some Mana, dee seenen daut dan, okay, dee sent een poa Mana, waut daut nich doonen. Shadrach, Meshach un Abednego. Un sajen see dän Kjennich daut, Kjennich, dee woat flaumd doll, un dan sajcht hee, okay, moakt dän Owen aun. Un dan sajcht hee to dise dree, woaren die eene Chance jäwen, wan jie nich doonen, un dan woa wie junt doa en dän Owen nenschmieten. Un ekj woa de Varschen hia von Varsch 16, Daniel 3, Varsch 16. Woa ekj väaläsen. Un Schadrak, Meschak un Abednego säden: Wie brucken die en dise Sach nich jehorchen. Wan du deist daut, waut du jesajcht hast, dan kaun ons Gott, däm wie deenen, ons von däm heeten Hetowen un von diene Macht raden. Un hee woat daut uk. Un wan hee daut nich deit, doawäajen saust du, ons Kjennich, weeten, doawäajen saust du, ons Kjennich, weeten, daut wie nich woaren dien Aufgott deenen ooda dien goldnet Jestalt aunbäden. Soo, dise Mana, dee hauden bät waut aundret. Dee deeden sikj nich, see dochten sikj daut soo, jo, Gott woat ons raden. Oba see deeden sikj nich soo aus wan see wisten, woo Gott an wudd raden. Dee wisten nich waut, deeden sikj nich soo aus wan see wisten krakjt waut Gott wudd doonen. See wisten noch, daut Gott kunn daut doonen, hee kunn an raden. Un dan säden see: Oba wan hee nich deit, wan hee nich deit, wie woaren dan uk noch nich dien Aufgott aunbäden. Dee wisten, daut Gott wia goot un waut emma Gott wudd doonen, wudd rajcht sennen. Soo, ekj jleew, wan wie dee hauden kunt met Advice jäwen, wie wudden veleicht haben jesajcht: No, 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 Schadrak, Meschak un Abednego, nich sajen, wan Gott nich deit. No, jie motten daut jleewen. Jleeft, daut Gott woat. Nich mol räden von wan hee nich woat. Soo wudd wie dee veleicht met Advice jäwen, oba daut hieet sikj veleicht toom ieescht soo aus wan dee nich Gloowen haben, wäajen dee sajen: Oh, wan Gott nich deit. Dan, wan eena daut ieescht eemol läsen deit, hieet sikj veleicht soo, oh, dee haben doch nich soon grooten Gloowen. Oba ekj jleew, en Hebräa 11, daut rät je daut gaunze Kapitel von Gloowen, daut Varsch 34, daut ieeschte Poat, daut sajcht: See haben Fiaflaum de Hett jenomen. Un ekj jleew, daut rät hia von dise dree. Dan krakjt daut dän Varsch ea en Hebräa 11, Varsch 33, doa rät daut von, daut sajcht daut von aule Sorten Menschen, waut dee aules haben derch dän Gloowen jedonen, un daut rät von, dee haben de Leiwes äare Fräd toojehoolen. Un daut es, jleew ekj, von Daniel jerät. Un dan krakjt nu doa sajcht daut, dee haben de Fiaflaum de Hett jenomen. Un soo, ekj jleew, de Schriewa von Hebrews, von Hebräa, dee docht aun daut Buak Daniel, aus hee dit schriewen deed. Soo, ekj jleew, daut rät doa von dee. Un soo, dee hauden Gloowen. Dee hauden Gloowen. Un dee, waut dee doa sajen, dan, ekj jleew, daut es fa ons eene Lia von waut Gloowen es. Waut es daut Foundation, daut Unjagrunt von Gloowen. Un waut daut es, daut sajcht, dee hauden Gloowen nich bloos aun waut see dochten Gott wudd doonen, oba doch äa Gloowen wia aun Gott. See hauden Vetruen aun Gott. Kjenn jie vestonen, daut nich aun waut see dochten Gott wudd doonen, oba aun Gott selfst. Soo, daut es nich bloos waut dee Gloowen en äa ieejna Gloowen hauden. See hauden Gloowen en Gott. See kjanen Gott. Dit wieren soone Mana, dee wieren von Israel, doa no Babylon. Un soo see kjanen de Schreft. See hauden veleicht aule Jeschichten jehieet von woo Gott en Israel jeschauft haud bat dän Tiet. See hauden ieescht, wan eena daut Buak Daniel läsen deed, daut es je daut, wua de Kjennich, dee säd, see sullen von sien Äten deelnämen. Un see säden: No, wie woaren nich, wäajen äare Schreft, dee säd, see sullen nich von sien Staut deelnämen. Soo deeden met äa ieejnet Äten un doa bewiest Gott sikj uk, waut hee faithful wia. Un soo see kjanen Gott, see hauden Gott aul jeseenen schaufen en äa Läwen un en Daniel sien Läwen. Un see hauden de Jeschichten jehieet von waut Gott aul jedonen haud en Israel. Un soo see kjanen Gott. Un doa wia de Unjagrunt von äa Gloowen. Hudson Taylor, daut wia een Missionary en China, hee säd daut, daut es nich groota Gloowen en Gott, waut ons fälen deit, oba Gloowen en een groota Gott. Nich een groota Gloowen en Gott, oba bloos Gloowen en een groota Gott. Daut es waut ons fälen deit. Un soo Gloowen, daut es nich soo väl von bloos Gott siene Promises jleewen, oba daut es aun am jleewen, dee waut doa jepromised haft, dee waut doa vesproaken haft. Soo, werkjlicha Gloowen, daut fangt met Gott aun. Hebräa 11 Varsch 6 sajcht: Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Ekj woa dise näakjste Varsch nich aula äwaläsen, oba en Titus 1 Varsch 2 sajcht daut, daut Gott kaun nich lieejen. Hee kaun nich lieejen. Daut es uk eent von de Unjagrunt von ons Gloowen, daut Gott kaun nich lieejen. Wan hee waut sajen deit, dan meent daut soo, hee kaun nich mol lieejen. Daut es daut Dinkj, waut Gott nich kaun doonen. Hee kaun nich lieejen. Un Jakobus 1:17 sajcht, daut hee woat nich endren, hee woat nich changen. Hee blift daut selwje. Hebräa 13:8 sajcht, daut hee blift daut selwje, jistren, vondoag un fa emma woat hee daut selwje bliewen. Daut werkjliche Gloowen, daut fangt met Gott aun. Wie motten Gott kjanen. Un wan wie am kjanen, dan kjenn wie am uk vetruen. Gott kaun nich lieejen, hee woat nich endren, hee woat emma daut selwje bliewen. Soo Schadrak, Meschak un Abednego, dee wisten dit. Dee wisten, daut Gott kaun. Hee kaun an raden. Un see säden uk, wie jleewen, daut waut Gott kaun ons raden un hee woat uk. Daut es interessaunt, waut hee doa noch sajcht, hee woat uk. Oba wan hee nich deit, soo ekj jleew, dee jleewen krakjt soo aus Efeesa 3 Varsch 20, daut sajcht, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen. Schadrak, Meschak un Abednego, dee jleewen, daut Gott kaun mea doonen, aus see sikj kjennen denkjen ooda vestonen. Ekj jleew, daut es wuarom dee dän Response hauden to dän Kjennich. See säden daut, jo, Gott woat ons raden. Un wan hee nich deit, wie woaren dan uk noch nich dän Aufgott aunbäden. Un see jleewen, daut Gott wia goot. Daut es wuarom dee dän Response hauden. See motten han jejleeft, daut Gott wia goot. Wan see krakjt nu, wan hee an nich mea raden wudd, wan see dan noch emol am wudden tru sennen un nich jan siene Aufgotten aunbäden, dan jleewen see daut uk, waut Gott goot es. Un see sajen daut, see jleewen, daut Gott woat ons raden, ooda hee kaun un hee woat uk. Un ekj jleew, waut dee doamet meenen, daut Poat, wua see sajen, hee woat uk, ekj jleew, dee kjikjen no dän Doot. See seenen daut uk aun, aus wan Gott an raden kaun, no dän Doot. Un ekj jleew, daut es väl mol, wie jlikjen nich aun daut to denkjen. Wie denkjen soo, wan wie Gloowen han, dan woat daut hia opp dise Ieed soo utfaulen, aus wie wellen han. Ooda aus ekj jleew, daut Gott daut well han, veleicht. Oba wie jlikjen daut veleicht nich to denkjen, daut, wan Mensch von de Welt fuatjenomen es, daut daut talt uk aus een Wunda. Wan Gott an nu haud loten vebrennen, wudd Gott dan an nich jerat han von dän Kjennich? Ooda wudd hee weens han? Ekj jleew, dee wudd weens han, wäajen dee wudden dan bie am sennen, nich? Dee wudden weens jerat sennen von disen Kjennich un von dän siene Macht. Soo ekj jleew, daut dee, waut dee sajen doonen, daut wist, daut see hauden Hopninj no dän Doot. See hauden Hopninj no de Grauf. Un see wisten noch, daut Gott wia goot, krakjt endoont waut doa to an wudd passieren. See kjanen Gott. Un soo ekj jleew, dit es soone Sort Gloowen, waut ons fälen deit, waut ons derch de dunkelste Tieden kaun brinjen, wan wie Gott kjanen doonen un wie opp am Vetruen han. Nich aun waut wie jleewen, waut hee saul doonen, ooda waut wie wellen han, hee saul doonen, oba aun wäa hee es, daut hee goot es, daut hee ons leef haft, daut es, wua ons Gloowen saul bowen sennen, opp am ieescht. Hee es de Unjagrunt von ons Gloowen. Ons Gloowen saul aun dän Gott sennen, waut doa en onse Hut nenstaupen deed. Hee kjeem opp dise Welt nopp. Hee storf aum Kjriez. Un hee sajcht, daut nuscht kaun ons von siene Leew trannen. Un soo ekj jleew, daut es waut von Gloowen ons fält, wan aules ieescht diesta es, kjenn wie opp am vetruen. Wan et ieescht soo sitt, de Doot es veleicht gaunz bie de Däa, kjenn wie aun am vetruen, aun siene Leew. Un wan wie nich weeten, woo daut groote Dinkj, waut nu en ons Läwen passieet es, woo daut woat utkomen, ekj bruck nich to denkjen, okay, ekj jleew, daut woat soo utfaulen, ekj jleew, daut woat soo utfaulen, daut mott bloos, ekj woa sea bäden, un daut es nich oajch to bäden, daut Dinja woaren irjent een Wajch utfaulen. Daut es, jo, Gott, wie sellen weens met Gott vetalen un onse Velangen to am brinjen. Un, oba dan kjenn wie to gooda Latst ons gaunz en am siene Henj nenjäwen un sajen, okay, Gott, krakjt nu waut doa passieet, du best goot. Un ekj, miene Fru, wie beläwen dit 2,5 Joa trigj, wie sullen een Kjint han. Un väl von junt han daut jehieet, oba ekj jleew, ekj docht dan aun krakjt dise Jeschicht, waut doa passieren deed. Soo, Doktasch säden, daut ons Kjint wudd probably stoawen. Un soo, wie musten some Entscheidunk moaken. Un ekj weet noch, ekj docht aun krakjt dise Jeschicht. Daut wia mien Jebäd. Ekj säd: Gott, wie bäden fa Heilunk. Oba Gott, wan wie jleewen, daut uk du woascht, un wie deeden uk. Wie brochten ons Säkje met en Hospital, wie brochten dän siene Kjleeda met en Hospital. Waut emma wie dan hauden, wie jleewden, daut wia eene goode Mäajlichkjeit, waut Gott dän wudd heelen, waut wie dän wudden kjennen met no Hus nämen. Oba wie musten uk bie dän Point komen, waut wie dochten: Okay, Gott, wan du daut nich deist, wie woaren die dan uk noch tru sennen. Un daut es leichta jesajcht aus daut doonen. Oba wie musten bie dän Point komen, daut Gott krakjt nemt, wan et nich passieren deit. Un daut es sea, sea schwoa. Oba Gott, dee wia tru. Un hee woat uk tru bliewen. Un krakjt es, wan Gott dise Shadrach, Meshach un Abednego nich haud jerat, wan dee wieren vebrent un wan dee nu wieren em Himmel, dee wudden doawäajen jerat sennen. Krakjt es daut, ekj hab gaunz voll Vetruen, ekj woa ons Jung noch eemol seenen. Ekj woa am noch eemol seenen un hee woat gaunz jeheelt sennen. Soo Gott haft dee Jebäda jehieet. Soo, ekj weet nich krakjt, waut daut en jun Läwen es. Jie haben veleicht aule Sorten Challenges, veleicht een grootet Dinkj, waut jie en jun Läwen haben, oba jie kjennen doaropp vetruen, daut Gott es goot. Hee kaun nich lieejen, wan hee waut jesajcht haft, hee meent daut. Un hee es able, hee kaun väl mea doonen, aus du die denkjen kaust ooda väastalen kaust. Un siene Leew, dee blift. Un dee woat uk emma bliewen. Soo, ekj well noch eene Jeschicht läsen hia toom Schluss. Ekj jleew, daut es eene Jeschicht, waut daut sea woat erkjlären, oba doa wia een, wäa weet, waut een Miner es, ooda waut, weet nich, wäa weet, waut daut opp Dietsch es. Miner sent waut dee Kolen ut de Ieed rutnämen. Daut es waut dee doonen. Een Coal Miner. Soo, doa wia een Coal Miner, dee wia mol bie siene Oabeit sea jeinjured. Hee haud een Accident un hee wort gaunz paralyzed. Hee kunn nuscht mea doonen, aus bloos en sien Bad lijen. Un hee wia een Christ, een stoakja Christ. Un äwa de Joaren, hee must bloos emma em Bad lijen, hee wond en eene kjliene Staut un soo, hee haud een Fensta un hee kunn emma rutkjikjen, waut de Menschen, waut siene Nobasch aula deeden. Un äwa de Joaren, hee sach daut emma, daut Läwen, daut jinkj am verbie. Hee sach Mana, waut sien Ella wieren, dee deeden goot, dee hauden Famieljes, dee hauden Grootkjinja, un hee kjikjt un kunn oba nuscht nich metdeelen met waut dee aula kunnen doonen. Un hee sach, daut es sien Kjarpa, dee vekjeemp, sien Hus, daut vekjeemp, sien Läwen, daut spält sikj bloos soo, daut vekjeemp gaunz. Un een Dach kjemt am een junga Maun besieekjen. Hee wia aul noch oolt dän Dach. Un sajcht dis junga Maun to am: "Ekj hia, daut du jleefst aun Gott un du jleefst, daut hee leeft die noch. Woo kaust du dee Dinja jleewen, met aules, waut en dien Läwen aul passieet es? Ekj meen, du vekjemst hia gaunz, dien Hus daut vekjemt. Woo kaust du noch jleewen, waut Gott die leewen deit?" Un dis Oola, dee wacht een bät un sajcht hee, na, kjikjt schaftich un sajcht hee: "Jo, daut es soo. Noch mol kjemt Soton no mien Hus un sat hee sikj doa opp mien Bad dol, krakjt von onjefäa, wua du nu sitten deist," sajcht hee to dän jungen Maun. Un hee wiest ut mien Fensta rut un hee wiest no de Menschen, waut doa noch aula stoakj sent un Famieljes han un aules kjennen doonen. Un dan fruach Soton mie: "Jleefst du daut, daut Gott die leewen deit?" Un kjikjt Soton wada met rom, kjikjt dan en siene Stow, waut doa aula vekjemt, daut Hus daut vekjemt. Sajcht dan hee mol: "Jleefst du daut, waut Gott die leewen deit?" Un dan jeit de Maun verbie, een von siene Frind, haft een Grootkjint, un dan wiest hee no daut Grootkjint un sajcht hee, wacht een bät, waut dis Oola ieescht met Tronen en de Uagen haft, un sajcht hee: "Jleefst du daut, waut Gott die leewen deit?" Un schlieslich de oola Maun, dan fruach dis junga Maun dän Oola: "Okay, waut es dan, wan Soton to die soo waut räden deit?" Dan sajcht de Oola: "Ah, ekj näm Soton dan bie de Haunt un en mien Vestaunt un dan leid ekj am en Äwa, waut doa wiet auf es, dee nant Calvary. Dan wies ekj doa een Rada, waut doa henjen deit. Dee haft een gaunz vespekjade Kroon opp sienen Kopp un haft Näajel derch siene Henj un derch siene Feet un een Spieß enne Sied. Dan kjikj ekj no Soton un froag ekj: Leeft Gott mie nich? Leeft Gott mie nich? Daut es aula, dee haud een Vetruen opp Gott. Krakjt endoont waut en sien Läwen passieren haud. Hee sach daut, daut de Auntwuat es, de foundation, de Unjagrunt es en Jesus, waut hee haft jedonen en siene Läw. Un hee haud een confidence, hee haud een Vetruen opp wäa Gott wia. Nich opp waut siene circumstances wieren. Hee wudd veleicht kjennen sajen: Oh, ekj woa bäden, daut Gott mie noch heelen deit. Ekj jleew, daut opp irjent waut. Un Gott wudd daut uk han kunt. Un ekj jleew, hee wudd daut han jejleeft, daut Gott haud daut kunt. Oba wan hee nich deed, es Gott dan noch emma tru? Es hee noch emma goot? Wan wie soon Gloowen woaren han aun Gott, dan krakjt endoont waut en ons Läwen passieren deit, woa wie uk soo stoakj kjennen sajen. Soo, ekj well met dit schluten. Wie woaren noch toop bäden. Gott, wie danken die, daut du goot best, daut du ons leef hast, daut du aules kaust doonen. Halp ons soon Vetruen han opp die, aun wäa du best. Nich aun waut wie hopen un waut wie wellen han, du saust doonen fa ons, oba wäa du best. Un daut derch dän Vetruen, daut wie kjennen derch waut emma, krakjt endoont waut em Läwen passieren deit, oba wie kjennen noch emma wada sajen: Jo, du leefst ons un du best ons goot. Dankscheen, Jesus. Amen. Thank you, Johnny. Well wie ons Gloowen un ons Vetruen aun Gott han, nich aun daut, waut wie hopen, daut hee woat doonen. Nich bloos dan Gloowen han, wan Dinja soo gonen aus waut wie wellen, oba uk dan, wan dee nich soo doonen aus wie wellen. Dankscheen, Johnny, fa de encouragement. Een poa announcements noch. De Ladies Christmas Party es Dezember de 1. Un doa sent noch some invitations, some Koaten toom junt enloden, waut doa hinjen sent. Doa opp een kjliena Desch, wan jie noch nich eene Enlodungskoat jekjräajen han, dan nämt junt eene. Un doa es met mea information bennen. Un dan Dezember de 3., dan woa wie bes Mana toopkomen, Sindach zemorjes. Un fa Coffee un Donuts un bät metdeelen un Moot toospräakjen un waut emma doa dan rutkjemt von doa. Wie bloos met Coffee toop han tweschen. Un dan de Share the Hope, de Kjasses, de Dakjen un Socks, waut wie wellen toop kjrieen fa de, toom en Dezember de 10., daut doa bie Love Civic Center woaren dee utjedeelt woaren. Un wan jie waut jäwen wellen doatoo, dan doot daut hia han bat näakjsten Sindach, bat dän 4. Dezember. Hia bie de Kjoakj enne Lobby han. Un dan woa wie daut doa han kjrieen. Un dan wan jie serven wellen, this opportunity daut jie doa kjennen halpen bie Love Civic Center, de 9., uk de 10. Soo, wan junt daut interessieet, junt doa aunmelden. Un wenschen junt eene sea jesäajende Wäakj. Dankscheen fa komen.